olen hetkes . väga hea . nii , tere päevast ka minu poolt siis . ma arvan , et enamus sellest , kui me oleme juba tuttavad , kellega ei ole , siis jah , olen põhikohaga IT-kolledži õppejõud , ühe kohaga ka Tallinna Ülikooli õppejõud . Linuxi kasutajad viimane 10 aastat . ja sellepärast ka on selline vabatahtlikkuse taust sellele tänasele loengu teemale . paar väikest asja , mis ma siin kokku korjasin tänase päeva pealt . esiteks , ma natuke jõriseks sel teemal . Creative Commons on muuhulgas ka ärimudel . ehk me ei tohiks läheneda sellele teemale selliselt , et see on vajalik siis , kui meil enam raha ei ole . sellega saab äri teha , aga sellega saab äri teha teistmoodi , kui seda tehti vanasti . nii et me peaksime lähenema lihtsalt sellele kui uuele asjale ja mitte üritama mõelda , et kõik maailma kehtib automaatselt . siis teine asi , mida ma natuke juba siin sellele tegin väikse nagina ka , et mõiste copyleft ja tegelikult professor Pisuke jäi ka natukene sinna vanasse definitsiooni kinni . Copyleft sai tõesti alguse sellise pirana copyrighti aadressil , sest algne väljend oli copyright all rights reserved , siis oma aja häkkerid tegid selle pidalause copyleft all rights reversed ehk ümberpööratud . aga tegelikult sellest alates hiljem copyleft on saanud väga konkreetse tähenduse . kes teavad nüüd juba natuke Creative Commonsi litsentse , mida võib-olla Peeter Mõtsküla ehk Volli rääkis juba varem , siis seal on selline asi nagu share-alike klausel . ehk siis samad õigused , mida te olete saanud teise käest , te peate andma ka edasi . nii et tegelikult copyleft praegu tähistab seda põhimõtet . ja kes teab tarkvaramaailma , siis tarkvaramaailmas on olemas näiteks vaba tarkvara põhilitsents GNU-GPL , milles on sama põhimõte olemas . kõik tarkvara , mida ma kasutan selle litsentsi alusel , näiteks uue tarkvara loomisel , siis see uus tarkvara peab minema sama litsentsi all edasi . ma ei tohi teha sellest , noh , Windowsi stiilis kinnist asja . muuhulgas see tähendab ka seda , et vahetevahel öeldakse , et noh , oodake , et Linux on praegu tasuta , et homme hakatakse rohkem kasutama , kui ta läheb ka tasuliseks . see on võimatu , litsents ei luba . üks Commonsi tõlge veel , loomingu ühismaa kõrvale , mina pakuksin loovad kodanikud . sest on House of Commons on teatavasti Inglismaal olemas , just nimelt selline lihtsate inimeste esindajate kogum . nii et siis Creative Commons võiks olla ka midagi sellist . aga muidugi , kas see loomingu ühismaa on päris hea termin ? ja noh , väike torge ka , õnneks ma seda sõna enam siin täna väga palju ei kuulnud . aga see küsimus ei jäta nõhku . ma praegu vastust ei ütle , kes tahab , võib pärast küsima tulla . nii , aga väike pikk ajalukku Creative Commonsi puhul . tegelikult väga tore , et professor Pisuke rääkis juba sellest meil , et Creative Commons ei ole tekkinud õhku . see on pärit juba vana aja tarkvara maailmast . häkker on meile positiivne termin omas ajas ja ka tänapäeval . et see on siis , ütleme siis tõeliselt sellised karvased ägedad itimehed omas ajas , kes panid alguse tänasele arvutimaailmale . ja üks nende lause oligi information wants to be free , info tahab olla vaba . ja see free ei ole mitte tasuta , vaid see on vaba . ja siiamaani tegelikult märksõna nagu free culture inglise keeles tegelikult tähistab vaba , mitte tasuta kultuuri . see tähendab seda , et info levimisel ei tehta lolli takistusi .
Richard Stallman oli üks viimaseid oma ajas arvutid, üks viimaseid oma aja häkkereid, kes siis tegi 1983. aastal pretsedenditu sammu, hakkas looma vabast levitatud operatsioonisüsteemi arvutitega. Selleks ajaks oli kõik juba minema kommertsiteed, tarkvara oli tasuline, nüüd üks hull ütles, et tema teed tasuta ja vabalt levib asja. Ja mis väga oluline asi, mis sellest projektist välja tuli, oli juba mainitud GPL. GPL-i esmaversioon ilmus 89, praegu on väljalt kasutusel olev versioon 2.0, 1991. Ja see on siis võrreldes näiteks Windowsi maailma litsentsidega hoopis teistmoodi üles ehitatud, aga rõhutan, samavõrd pädev litsents juriidiliselt kui näiteks kommertslitsentsid. Linux Torvalds alustab Linuxit ka samal 1991. aastal. Tähendab, esmakordselt hakatakse tegema väga suurt tarkvara projekti huviliste poolt üle võrgu ilma kindla kavata, ilma kindla eelarveta, ilma kindla personalita. Kõike tehti valesti. Senise aru saama järgi. Et tekkis üks projekt, mida tehti hoopis teistel alustel. Ja sinna siis nüüd maandub 10 aastat hiljem see meie poolt kirjeldatud Creative Commonsi projekt. Tegelikult selle 10 aasta jooksul oli juba näha, et Linuxist ja vabast tarkvarasse ei arvestada tegi. Ja nüüd oligi samm edasi, kuna internet levis ka väga laialt juba selleks ajaks, oli tekinud väga palju materjale, mis ei ole enam tarkvara. Konspektid, raamatud, õppematerjalid, igasugused pildid, videod. Ja nende regulatsiooniks, siis Larry Lessig palikaluse selle initsiatiivile. 2002 oli selle siis umbes miljon kasutajat. Mõni aasta hiljem juba 20 miljonit. Veel mõni aasta hiljem 90 miljonit. Ja tänaseks võiks öelda, ma arvan, et juba 400 miljoni kanti. Et need andmed pärinevad siis Creative Commons enda webist. Ja muidugi väga suure sammu andis ka see, mis mainiti juba ära, et Wikipedia ja suur osa siis üldse Wikimedia sihtasutuse materjalist kolis üle Creative Commonsi peale. Nüüd üks huvitav tendents. Algaastatel, kui esimesed CC-materjalid tulid välja, kasutati väga palju neid sellised piiravaid klausleid. Sest inimeste peades oli see senine arusaam nii sügavalt sees, kui ma seda ei kaitse, varastatakse see ära. Ja siis üritatigi sellist varastamist iga innajast piirata. Pandi siis sinna juurde esiteks siis tuletamise keeld, see no derivatives, ehk siis, et ei tohtinud teha uusi asju sellest materjalist, või siis ka non-commercial, ehk ärikasutuse keeld. Ja hiljem saadi aru, et see ei ole võibolla päris nii hull. Ja hakkas minema selle asi liberaalsemaks. See on see, mida nüüd Peeter ka mainis, et non-commercial mõne juhul on pidur. Et ärikasutuse keeldu sellisena ei pea tingimata rakendama, juhul kui ma kasutan share alike, ehk siis seda õigust edasandmise kohustust. Ja tuletiste keeld, tänapäeval kui me vaatame, mis on siis saadaval nendest ND-kategoorias, ehk siis no-derivative all, siis eeskätt on tegemist suurte raamatutega, mis on siis konkreetne teos, enamasti paksemat sorti,
mille autor lihtsalt tahab, et tema mõtted jääksid nii-öelda konkreetsesse vormi, et see oleks üks kast ja mitte ei tehtaks, ütleme, pitlikult öeldast viit erinevat versiooni Kalevipojast, kus ühes on Kalevipojal on punased püksid ja siin on kollased püksid, kolmandas on sinised. Ehk siis, et on nagu Kalevipojaga jalaga päris. Et selleks siis on no, piiritletud ära, et sellest raamatust sellised mikse teha ei lubata. Share like on tegelikult täiesti piisav ka asja selleks, et nüüd selliseid, noh, ütleme, teiste kulul rikastuda püüdjaid eemal hoida. Sest et see on see sama klausel, et sama, mis sa oled saanud, sama on edasi ka õigust edasi kandumine. Aga share like'i puhul on ka mõnel juhul pidurdav faktor olemas. Sest et erinevad litsentsid ei pruugi minna kokku hästi oma vahel. Ja see on vabakultuuri puhul tegelikult tõsine probleem. Ka vabatahvara maailmas. Sest et näiteks ei ole hästi võimalik, ütleme näiteks PST-litsentsiga tahvara ja GPL-iga tahvara oma vahel niimoodi siduda. Ja tulemuseks on huvitaval kombel see, et litsentsid lähevad pigemisega liberaalsemaks. Nüüd viimasele, kui me vaatame, eriti meie siin, ütleme, õppematerjalide maailmas, väga palju tuleb sisse isegi lausa public domaini, ehk siis CC0 klassi litsentsiga materjala. Aga päris palju on ka ainult by, ehk siis autorile viitamise kohustusega. Et minu materjal viita mulle ja siis tee, mis ise tahad. No, riigivõimu koha pealt, siin oli meil ka juba natukene juttu. Me kuulsime, mis Eestis toimub. Ma lasin natuke kiiremini läbi, et kuna me üritame ära kokku hoida. Et riigivõimu dokumentidega üldiselt ei ole mõtet äri teha. See on igal pool nagu kuidagi selgeks saanud. Ja nagu oli ka mainitud, et USA näiteks kogu federaalne dokumentatsioon on automaatselt public domaini all. Ja sama on tehtud ka mõjal. Klassikalne looming, siin on juba asja natuke huvitavam. Flickrist me natuke rääkisime juba, see on siis fotoportaal, kus on väga palju fotosid saadaval siis siial. Ja muide just ka Flickri puhul on väga hästi näha see, et suureneb just nimelt see kõige liberaalsema litsentsiga fotode osa, ehk siis ainult CC BY. Viita mulle ja tee, mis tahab. Magnetune, muusikafirma, plaadifirma, kes siis levitab oma muusikat ka siis seal. Täiesti huvitav meetod, aga noh, ma ei oska praegu nüüd peast öelda nende äritulemusi. Aga igatavalles vee peal on nad juba pikemalt aega. Lulu nii-öelda ongi maailm printing, ehk siis kui ma tahan endale raamatut kirjastada, siis ma saadan oma käsikirja sinna ja enamasti see käsikiri läheb siis ka siis siia alla ja mulle siis tõkitakse vastavalt vajadusele seda raamatukujul ka. Nii, need on küllegi tuntud näited, aga ma tooks veel ühe isiku näite ka. See mees on Kori doktoral, Ulme Kirjanik. Ja natukene jällegi ütleksin seda, et tegemist ei ole kirjaniku aseaine ka vaesel inimesel. Tegemist on nii Hugo kui ka Nebula kaks kuulsemalt Ulme Kirjanduse auhinda nominendiga. Kätte veel saanud ei ole preemiat, aga ilmselt raksti saab ka. Kogu looming on
et kui püüdsid nagu mees seal segrääki all. Ja kus ühes on seda väga palju tõlgitud just nimelt fännide poolt teistesse keeltesse. Kuna see litsents võimaldab seda, nende tõlgetega ei tohi äri teha, aga kui sa oled fänn ja tahad tõlkida, lase käia. Ja ma arvan, et ta on äärimiselt leidlikult kujundanud enda turundusmehanismi. Et praktiliselt teda turundab internet. Ja sama on ka nendes teiste raamatute kohta, võiks öelda, mis on päris paljud juba siis seal olemas. No, väga tihti need raamatud ise käsitlevad need samu teemasid. Ja siis autorid on ise püüdnud nagu arvutimeid ütleb, et süüa ise oma koratoitu ehk kasutada sama litsentsi, millest nad räägivad. Haridus, no siit oli juba juttu MIT-sidest, OCW-st, Open Courseware'st. Peeter rääkis sellest päris põhjalikult. On The Mill, on Wiki ülikool, Connections, California, muide väga huvitav projekt. Tavalised põhi- ja keskkooli õpikud. Peter University, Kuriki ja Mark Sotlevesi sihtasutus. Ja. Mis on samuti, ta müüvad õpikud, aga kõik on... Jah, nemad on ka õige. Ja nagu öeldud, siis liberaliseerumist on nüüd, see on selgelt nähtavad. Alguses, kui me nägime, MIT kasutaski põhiliselt non-commercial klausliga litsentsi, ehk ärikasutuse keeldu. Siis tulid The Mill ja Wikiversity, kust on praegu Tiivani by essay, ehk siis viitamine ja edasikandumiskohustus. Ja praegu võib vaadata neid, siis üha enam tuleb sisse see sama ainult viitamine. Sest et argumentatsioon on selles, et alguses oli vaja saada kriitilist massi. Ja selle pärast ei saadud lubada seda, et keegi võttis kellegi teise materjali ja hakkas selle kääri tegema. Praegu on vabu materjali juba nii palju, et palju olulisemaks muutub see võimalus neid omavahel kokku panna. Ja ei tasu teha kunstlikke takistusi erinevalt litsentside näol sinna vahel. Noh, ma ei oska nüüd öelda, mina ei ole nüüd päris veel selle ainult kriitika vaba Pai poolt, ma ise kasutan praegu veel ikkagi Wikiversity all seda Pai SA litsentsi, aga ma saan sest argumentist peame täiesti aru, miks see sinna poole liigub. Noh, natukene jälle selline koputus ka, et kas selle mingisugune naivismus, et kas ei oska raha teha. Mõtleme selle peale. Meil on infouputus. Maakirjapeal on päris palju inimesi. Maakirjapeal on olemas, ütleme, no näiteks Barack Obama ja Elizabeth Dine. Ja on olemas kõik ametsakalle. Esimesi teavad kõik, teistid ja eriti keegi peale naabrimehe. Ja et saada kõik ametsakalles Barack Obamaks, üks oluline moment on renomee, ehk inimese nimi. Ja teisalt, haridussfäär on juba loomupoolest selline, kus me ei saa teha tükitööd. Et, no, me räägime siin, ütleme, kas või siin e-õppeseskond teab sellist mõistet nagu õpiobjekt. Ja selle ümber on päris palju kisa tehtud, kas on võimalik tuua sellist terviklikku kursust või juppi kursusest, mis on eraldi võetav või ei ole võimalik luua. Et selline tükitöö tegemine või et palun
et ma teevad kuulsust ei osta, ma ostan endale kolmandiku kuulsusest, kas nii saab? Et see ei ole nagu selline suur vorst, kus otsustame lõigata ja öelda, et võt, palun mulle nii palju, lihend ei taha. Ja müüda asi on tegelikult imago ja oskus teave, kus üles mõlemad. Imago sellisena, et siin peadakse, siin tuleb tunda. Sa ei tohi olla kõikamelt sakal ja sa pigem pead olema Obama. Ja samas, kui sa võid olla kuulus, aga kui sul puudub oskust teale, ehk maakeelsõjad, sa oled piisavalt loll tegelikult, siis sa saad mitte Obamaks, vaid võib-olla mingisuguseks, ma ei tea, Black Rocketiks näiteks. Naljakas on küll, aga keegi eriti tõsiselt ei võta. Nii et tegelikult on vaja, et haidust säris läbi lüüa, on vaja mõlemat. Ja see on tegelikult minu arvatus küll, on just nimelt see, miks seda vaba kultuuri sedes maailmas nii palju vaja läheb. Noh, palun väga. Võtke suvaline teaduskonferents, seal ees on siis mingisugune hästi suur kiri, keynote speaker, minister või mis siis see ja teine ja kolmas. Elamasti maksakest teda päris palju raha selles kaotus, sinna kohale tuleb. Ja see on just nimelt see tüüp, keel on olemas nii imaga on laias, kui teadmised on laias. Nii et tegelikult ilmselt see on see koht, kus nagu tuleks mõelda. Ja kui see tegelinski tuleb sinna ette, näitab, et ta tegelikult on üsna umbum, siis pärast ega keegi teine enda kutsuma ei hakka, kui ta ühe konverents siis veel enda magi täis teeb. Ma võtsin kaks slaidi, mõned on neid slaide kindlasti näinud. Võtsin oma 2006. aasta e-õppe konverentsi slaididest kaks näidet, kaks õppejõudu. Üks on selline kodanik, kes ütleb, et ma ei pane midagi välja, äkki keegi parastab ära. Nii, tudengid, mida Olli ütles, tudengid on koopiamasinad ja saavad kurjaks. Ja kui ikkagi keegi nii-öelda materjali pihta paneb, siis ega... Nagu Ameerikas öeldakse, shit happens. Tal ei ole aega ja tal ei ole raha, et kõdagi kuskil kaevama hakata. Teine on siis professor Taavet Taibu, kes siis ütleb, et tuleks juba ukse taha, ütleb, kuidas see asi käib. Professor ütleb, nagu ikimesed ütlevad, RTFM. Ehk loe seda manuaali. Saab tagasi sidet, materjal saab paremaks minna, tudengid teavad, mis toimub. Ja just nimelt see viimane punkt on see, mida ma ennest rääkisin, renomee paraneb. Ja Taavet saab endale võib-olla mõne päris kena pakkumise. Nii, ja nüüd ongi meil nagu selles mõttes dilemma, et kas ma maksimeerin selle leviku ainult range viitamisega. Viidake mulle ja tehke mis tahes. Ja riskin siis sellega, et keegi kuskil teeb sellega midagi, millega ma ei ole arvestanud. Või siit teedib omakorda lihtsalt raha sellega. Ja ta kuidagi moodi kasutab seda minu lõtva litsentsi ära. Või ma lähen elimineerima nüüd ärakasutusvõimalusi ja riskin sellega, et ma ei jõua mitte kuskile. Ühes vastust ei ole, aga pigem tänapäeval rohkemalt juhtul ja minu arvates kisub sinna selle esimese poole. Nii, märkus tööleping.
minu meelest väga õige märkus, mille siis professor Pisuke tegi siin meil. Et peab olema selge, kellele need autoriõigused kuuluvad. Tagantjärgi on hea tunnistada. Ma olen ise ka sigatsenud selle koha peal. Tähendab, ma hakkasin oma materjali avaldama enne, kui mul lepingused punktid sees olid. Aga tänapäeval on seda võimalik lepingutesse sisse panna. Praegu juba päris mitu aastat on mul need klausid sees, et mul on lepingus seaduslik õigus avaldada siis siial materjale. Ja noh, ma ei tea, ma arvan, et praegu juba, et julges öelda, et ma panen selle lausa nii-öelda tingimuseks, et mulle peab jääma see õigus, sest et muidu ma lihtsalt ei saa muudis kohtades nõma õpetada. Mul oligi üks väga õpetlik juhtum, ma olin sinne kursusega, kust mulle pakuti, noh, tavapärast tsinsi lepingud. Ja isegi öeldi, et anna nüüd meile ja me paneme ise siis siiga välja. Noh, oleks nagu on tulemus samaväeks. Aga kuna materjale osaliselt vattus teiste kursustega, siis need teised kursused oleks sattunud löögi alla. Ja lihtsalt siis, noh, õnneks asi lahenes ilusti ära. Aga ma olin leeti valmis ka sellest lepingust loobuma, kuna lihtsalt ma ei tahtnud teisi suuremaid asju löögi alla panna. Nii et tõesti väga soovitaksin vaadake lepingud üle. Ja päris huvitav näide, üks itimees kirjutas paksu programmeerimisõpiku 11 päevaga, lihtsalt teise õpiku sellega. Ehk siis võttis teise tegelase õpiku aluseks, mille litsents seda lubas, ja tegi sellest uue õpiku. Piisavalt tõginema, aga ikkagi remixi. Aldo Siira on muidu väga kõva Creative Commonsi fänn, sest et on mõned teised suured riigid, kes ei taha, et on väga oma infot levitavad ja kisad eevad ja siis seetõttu ei saa neile nii-öelda suure copyrighti manakuga vähe lastu. Natuke irooniline on see, et Microsoft on Creative Commonsis kui toetaja, kuigi tavaliselt seda seostatakse vabatahkaga vaenlastega, siin on nad ühes poodis. Kes tahab natuke mõõrda, otsige üles film nagu Star Trek. Noh, nagu nimigi ütlema, on tegemist Star Treki ja muuhulgas ka Babylon 5 ja Star Warsi ja kõikide enda selliste suure segadusega, mis on kokku tehtud. Ja mis on peamine, mis on siis tõesti siis siial. Stanfordi lõputöid saab avaldada Creative Commons all. Ja ilmselt tudengile jääb palju jama vähemaks. Kuna kui ta seda õieti teeb, siis arvestatakse ka seda elektroonilist käsikirja. Ja lõpuks võiks öelda siis seda, et vabalitsentsid teevad võidureid just haridusfääris. Ja huvitaval kombel läheb pilt just nimelt veelkiliga kaasemas, kui ta siin on olnud. Nii et siis siin puhul ilmselt kadumise märki esialgu ei näe. See sama redomee, ehk siis kui kõva tegija keegi on. Üks asi on see objektiivne, kui palju ta teab. Teine asi on see, kui palju ta saab seda. No kui me võtame ühe tuntud portaali, siis see nimeldati seda feimiks. Aga see feim peab baseeruma erinevalt siis sellest portaalist, peab baseeruma reaalsete teadmistel. Nii et tõesti, see renomee põhisus on infoühiskonna tingimustes vajalik.
töölepingut tasub üle vaadata. Et me lihtsalt endale pahandust ei tekita. Aga see, miks me täna siin oleme, see on väga suur asi tegelikult. Nii et aitäh tegijatele ja suur samm on edasi astutud. Kõik. Aitäh!